nangkha, tao tongsoka. Hingke chao chasoka, bus aro nokbo phainai sidi. Wow, tongthokmani se naidi, wow, pura naithothok naidi waterfall. I hataini bumung wngkha Atharmura hatai. Oro tabukbo chini Tripura dopharok tongkho. Siyari dubui dubui khai bwswk tongthok. Hello everyone, jotono lamsogo ani KCT official vlog o. Hwnkhe je ani video nai tongnairokno onek hamjakma marogo. Hwnkhe ani background no nugwi mankha na nok, omo wngkha kaisa chini Atharmura Hill hinjago. O Atharmura Hill bwswk naithok. Hwnkhe omo salamjakmani wngkha 2008. Hwnkhe phaidi chwng oro tama tama bwswk naithok, phaidi chwng nailainai. Hwnkhe chwng bisingo habai nailainai. Wah, bwswk thanda wngwi tong naidi. Bisingo naithok wngwi tongo thanda. Hwnkhe borok bisingo hapwi sini jaya do. Sobo sobo kirijak bai ang to mar khe kirijak. Oboni bagwi bisingo thangwi phunuk manliya nokno. Oro to joto berai paikha, hwnkhe tabuk khai chwng Sumul Twisa waterfall o thanglainai, naitongdi nok. Naitongdi ani video paiyasak nok joto nugwi mannai. So guys, hwnkhe chwng tini waterfall o phaijak, o waterfall ni bumung wngkha Sumul Twisa waterfall. Tini oro berainani phaijak, je je berainani muchuk comments khai sadi, je picnic chanani muchuk oro phai chaphai mano, area wngkha Atharmura area. Naitongdi guys. Hwnkhe nok nugwi mankha na, tini Sumul Twisa chwng beraiwi tongo. Khe chwng tini Sumul Twisago phaimani onino khusi, onino tongthok laijak. Hwnkhe chwng tini tama tama khai nokno jotono phunuknai, naitongdi video paiyasak karwi. Wow, tongthokmani se naidi, wow, aswk tongthotok, pura naithotok naidi waterfall, Sumul Twisa, obo hino. Aram khai jotono oro phai picnic chaphai mano. Hello guys, hwnkhe naidi Simul Twisa bwswk naithok. Hwnkhe je picnic chanani muchungnairok comments khai sadi, chwng bai contact khaidi, picnic chaphaidi o jaga go. Hello everyone, hwnkhe chwng phai sokpaikha tabuk saka go, Sumul Twisa go. Naithok jaga o Sumul Twisa wngkha imo. Picnic chana phainairok twi kulai tongo tabuk. Hwnkhe chwng tini Sumul Twisa waterfall o phaimani barai ma tong. Tini aro nangkha, tao tongsoka, hwnkhe chao chasoka, bus aro nang nokbo phainai sidi, nok bus aro nangno. Chwng tini onek khusi, hwnkhe Sumul Twisa phailaimani. Je video chajaknai like, comment, subscribe khainani ta palokdi. Chwng tabuk thaichuk chalainai. Naidi bo khago pura kosto khe sadung goromo. Kintu do bini muksaram korai borok se bo he nai. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Bini muksaram korai. Thaichuk chalainai chwng. Ta ralaioi chalai sinai thaichuk kumun kumun. O bohangni khangmani. Bo chalainani ragwi tonglaio. Pura poriskar. Aswk kumun numaio khatarnak. Tinini bagwi aswkno wngsinai, video chajak khe like, subscribe, share khaidi, jotono hambai.